នៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្រៀនអ្នកនរគ្នាជាមួយនឹងវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការធ្វើសម្រាយបញ្ជាក់មួយបែបតាមវិជ្ជាកំណើតដែលភាសាអង់គ្លេសហៅថា Mathematics Induction អញ្ចឹងដើម្បីដោះស្រាយលំហាត់បែបវិជ្ជាកំណើតហ្នឹងតើតើលំហាត់យើងវាតាក់ទងជាមួយនឹងអញ្ញត្តិ N នៅក្នុងហ្នឹងវាតាក់ទងជាមួយនឹង Sweet អីហ្នឹងគឺយើងអាចអនុវត្តវាបានហើយមិនថាបង្ហាញថាវាស្មើមិនថាបង្ហាញថាវាធំជាងឬស្មើឬក៏តូចជាងអីទេឲ្យតែលំហាត់នៅក្នុងហ្នឹងវាមាន N នៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងអាចអនុវត្តវាបានហើយអញ្ចឹងលំហាត់ឲ្យតែតកតងជាមួយ n នៅក្នុងហ្នឹងគឺគេចូលចិត្តបង្ហាញតាមហ្នឹងហើយដើម្បីបង្ហាញឲ្យត្រូវបានបន្ទុកតោះតែយើងធ្វើតាមក្បួនធ្វើតាមជំហានដំណាក់កាលរបស់វាដែរបើមិនជាយើងអត់ចេះធ្វើយើងចេះតែបង្ហាញថាវាពិតអញ្ចឹងទៅក៏អាចបានបន្ទុកដែរយើងចេះតែថាវាត្រូវយើងធ្វើតាមមិនច្បាស់យើងធ្វើតាមមិនត្រូវក្បួនក៏យើងអត់អាចបានបន្ទុកពេញដែរអញ្ចឹងទៅទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញថាវាមានប៉ុន្មានដំណាក់កាលហើយខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍4ដើម្បីឲ្យអ្នកនរគ្នាកាន់តែយល់ច្បាស់អំពីប្រភេទនៅក្នុងការដោះស្រាយវាអញ្ចឹងនេះខ្ញុំមានវិជ្ជាកំណើនហើយវាសង្ឃលេហើយបន្តមកទៀតដើម្បីធ្វើតាមវិជ្ជាកំណើនហ្នឹងគឺមានតែថាសម្រាយបញ្ជាក់អញ្ចឹងខ្ញុំឧបមាថាខ្ញុំមានឧទាហរណ៍ថាឥឡូវយើងមានសំណើមួយចុះយើងមានសំណើមួយសំណើនេះខ្ញុំតាមដោយ P នៃ N ខ្ញុំតាមសំណើ P នៃ N មានថាវាជានៅគុំនៃ N ណាគ្រប់ N ជារបស់n មានអនុវត្តបានចំពោះគ្រប់ n ជារបស់ n អញ្ចឹងដើម្បីស្រាយតាមវិជាកំណើនហ្នឹងបើដើម្បីស្រាយថាសំណើ pn របស់យើងនឹងពិតតាមវិជាកំណើនហ្នឹងយើងមានជំហាន3ជំហានអញ្ចឹងជំហានដំបូងគឺយើងត្រូវបង្ហាញថាឬក៏យើងស្រាយថាឬក៏យើងថាបង្ហាញថាPN របស់យើងហ្នឹងវាពិតចំពោះ N ស្មើ N ស្មើអាធាតដំបូងគេអញ្ចឹងកាលនេះខ្ញុំមក N ស្មើ1កាលនេះខ្ញុំយកពី1ទៅបន្តមកទៀតចប់ជំហានហ្នឹងគឺយើងចូលបើជំហានហ្នឹងវាពិតហើយយើងចូលដល់ជំហានបន្ទាប់ពីហ្នឹងគឺយើងជំហាននៃការសន្និមត់គឺយើងត្រូវសន្និមត់ថា PN ហ្នឹងពិតចំពោះ N ស្មើការឃើញជំហានបន្ទាប់គឺយើងសន្និមត់ជំហានចុងក្រោយជំហានចុងក្រោយគឺយើងមានអានេះញ៉ឹងថាយើងមានន័យថាបើនេះបើ PN ហ្នឹងវាពិតណា PN ពិតចំពោះ n ស្មើកានាំឲ្យឬក៏នោះមកខ្ញុំប្រើពាក្យនោះ pn នឹងពិតចំពោះ n ស្មើនឹងកាបូក1មាន3ជំហានដំណាក់កាលហ្នឹងឃើញទេ3ជំហានហ្នឹងគឺយើងធ្វើតាមលំដាប់ហ្នឹងមកគឺយើងអាចធ្វើបានទេអញ្ចឹងជំហានដំបូងគឺយើងស្រាយថា PN ហ្នឹងពិតចំពោះ N ស្មើ1ជំហានបន្ទាប់គឺយើងសន្និដ្ឋានថា PN ពិតចំពោះ N ស្មើកាជំហានចុងក្រោយគេគឺយើងថាបើសិនយើងមានបើយើងមាន PN ហ្នឹងពិតចំពោះ N ស្មើកានោះយើងនឹងបាន PN ពិតចំពោះ N ស្មើកាបូក1បន្ទាប់មកយើងធ្វើតែ3ដំណាក់កាលហ្នឹងមកគឺយើងអាចបង្ហាញថាវាលំហាត់របស់យើងហ្នឹងវាពិតតាមវិជ្ជាកំណើនហ្នឹងបានហើយអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងដាក់ឧទាហរណ៍មួយចំនួនឲ្យអ្នកនេះកាន់តែយល់ឥឡូវនេះក្បួនយើងຕົកនេះសិនក្បួនយើងຕົកនឹងសិនមកអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងបន្តឥឡូវលំហាត់ទី1លំហាត់ទី1គឺខ្ញុំនឹងលើកតកតងជាមួយនឹងលក្ខណៈថាស្រាយថា1 + 2 + 3 + ចុចចុចរហូត + ដល់ n វាស្មើនឹង n កតាឲ្យ n + 1ចែកឲ្យនេះយើងចេះហើយហ្នឹងព្រោះផលបូកចំនួនកត់តគ្នាគឺ n កត់ n បូក1ចែក2ក៏យើងស្រាយហ្នឹងគ្រប់ n ជារបស់ n មិនចឹងយើងក៏យើងស្រាយមកអញ្ចឹងកាលនេះហ្នឹងគឺខ្ញុំតាងមកគេមានន័យថាបើសិនជាខ្ញុំតាងខ្ញុំធ្វើការតាងសិនដល់មិញងាយស្រួលតាង p នៃ n របស់ខ្ញុំវាស្មើនឹង sigma k យកពី1រហូតដល់ n គឺមានន័យថាស្មើនេះនៃ k គឺមានន័យថាស្មើ1 + 2 + 3 + ចុចចុចលោតមកដល់ n មកអញ្ចឹង
lùm hạt dưỡng vía vía tư chỉ chân lùm hạt dưỡng kia oi sai thập về ấn nấng cứ vía smile tư nấng ấn cái ta ấn bột muối chai ở pì mình lấy thập bát thiên kia nấng cột ấn chỉ được bỏ ấn nhầm xe lăng với chân cả này nấy cứ nhầm thưa mới nhầm tha sai tam nhầm hiểu tha sai tam sai tam vị cha cầm nền nhưng sai tam vị cha cầm nền mất nhưng chẳng dùng hiện được bốn cứ dùng bài hai năm p ấn bất chấm phụ ấn sma mùi nhưng chẳng đạm mất chấm phụ ấn sma mùi nhưng chẳng ấn sma mùi nòm ao chẳng p ấn dương vi tơ chiều cái p ấn dương viêm tơ chiều sma mùi rồi nhé p ấn dương sma mùi nhưng chẳng mùi đang viêm sma này nè nhưng ấn sma mùi tới chẳng mình tham mình muối cái tàu muối bột muối chai ơi mạn chai pi chân viết sao mạn điểm sao muối chân mình đây tham mạch bật người ta chụp phụ ăn sao muối dương chua ăn sao muối chua tôi không đi mất điện mà cái nắn điện dịch má ca rồi muối đó muối chân viêm chân muối nhé hay được p là mà chỉ riêng hàng chơi nít miếng hàng xăm nít dương ăn sao muối tới chân muối cái tàu muối bột muối chai pi chân viết chân muối chân muối sao muối việc bật đấy tao má chụp hiên bật to tiết cứ dương tao nâng mất son là một thá p ẩn nâng bật chấm po ẩn sma ẩn sma k mình chẳng bên đây tham mà dương son là một thá viết bật chấm po ẩn sma k chẳng nói p k chú chú không nói muốn nữa mình chẳng p k viết sma tân nâng k cái tào k bụng muối chai ỏi p vậy nhỉ tao mới tiếp dùng hiêm trong khỏi cái dương dương sai mất nè dương nâng sai tha mình dương nâng sai tha p ân nâng việc bất chấm pu ân sma nâng ca bục mùi chẳng bờ sân chưa dương sai tha p ân bất chấm pu ân sma ca bục mùi chẳng nói p p ca bục mùi dương sma mạnh chẳng p ca bục mùi dương trên cá bục mùi nhé dừng ăn sma cao bụng muối nhưng chua chua tôi không đi mất điện về gà bụng muối sma cao bụng muối cái tao cái bụng pi nhé cái bụng pi chai ơi pi mình đi thay dương đừng sai sầm nở đi bớt đấy nâng cứ chia sầm nở nè sầm nở ở ăn sma cao bụng muối chẳng dương đừng sai thay sầm nở nâng bị bớt chẳng dương vô bảo mà bảo ở sân chỉ dương miền pi ăn sma pi ăn dương bớt chỉ phụ ăn sma cao chẳng dương miền đi dương miền mà dương miền pk dương nè pilơ mà nè thấy nhé pk dương smile tên nấng k cái tàu k bụng muối chai áo pì nhé và tọt một tiết dương chập ra bột ong tiếng pì nâng mạn nhưng bột ong tiếng pì nhưng chập ra bột ong tiếng pì nâng k bụng muối mà mình đây thành trắng ấy cho nhưng chập ra pk bộ ở ca bụng mùi mà nhưng chọn đang bụng viên đằng ca bụng mùi mà bụng on đằng pin đằng ca bụng mùi cho nên cơ thử bụng ca bụng mùi này ca bụng mùi cái tao pí bộ ở ca bụng mùi mình chẳng chắc là ní dương sừng kết mới nè hôm nay càng sầm dương hôm nay càng chui như vậy pk bộ ở ca bụng mùi chẳng pk dương viêm pk dương trên những cái nè pk dương bên đây tha bộ p ấn với mùi bụng pi bụng bay bộ lột đầu ấn chẳng bộ pk bên tha mùi bụng pi bụng bay bộ lô đo là cà rồi tao ăn bụng ấy cái tiết cà bụng mùi mình chẳng nít trên xe nâng đau mùi mất nít xe màu nít dương tầm đầu phía bay đua mất phía bay đua biết cứ phí chẳng nít phía tới chia cà cà đế bụng cà nít con tâm viên tới chia bụng phí cà bụng ấy phí nhé rồi tao mất tiết hôm nay càng chơi anh dưỡng hay càng chơi anh dưỡng bởi sân chia mùi bụng phí bụng bay bộ lô đo là ấn vì trên p ăn chắc bỏ trên mũi bột pi bột bay lỗ đó p cả bột muối vì trên từ chữ p này cả bột muối nhé mình smile đi phía bay như luôn biết pi nã liên tục là nắng anh ấy nhắm chặt a chập đau ông tiên ấy anh ấy ca ca cái hay ca đi ca cái hay ca hay nâng ở ca bột ní nhưng mà chập đau đông tua mất nè ca cái đấy chỉ mũi pi ca đấy nhắm tiên ca trên mà nè à ca cái đấy hay pi ca đấy nhắm tiên đồng biết hay tin ca chính mắc viêm là sao ca bột pi mình chẳng hay à ní bột ở ca bột pi vào bia ca ní nhưng đồng mùi pi đi má cái nhé tôi muốn tiếc nhưng chắc đau tiên mà anh chưa cái tá nhưng tiên ca bột pi chưa cái tá má chẳng ca bột pi người sao ca bột mùi chai ỏi
2 chẳng mình thấy mà PK bụng mùi dưỡng viết mà vẫn nâng nè kênh đổi với cái trong bàn nó nè dương nâng sai thả PN bất chứng phụ ân mà cả bụng mùi chẳng mình thả PK bụng mùi viết mà cả bụng mùi người ta cả bụng bí trái bì à lời dương dương sẽ thả ân bất chứng phụ cả bụng mùi nâng dương sẽ tám nè ta mà về đây dương biến nè bảo PN bất chứng phụ ân mà cả chẳng như dòi mà tất cảm à PN ân mà cả nâng cứ PN bất nè cái như dòi nó mất thẻ anh mất dương chạp ra bụng ông bí tức vì trên PK bụng mùi mà ơi nhỉ chân PK bụng mùi dương khơi thả vì sao cả bụng mùi cái ta cả bụng bí trái bì mẹn chân việc bật đấy cái nhé bật đấy chân nhân trả lời được cho em á chân bắt đầu bị dương xảy ọ bùi bây đầm nạ ca nâng hãy dương trả lời được đi mà được ní và tiên dương thử chân mình ta PN ấn dương vì sao ở tên nắng ấn cái ta ấn bụng mùi trái giỏi trái ở bì nâng cư đầm nạ ca viên chân cái nhé bắt đầu mà tiết tu sao bắt mỏi nhưng xong bây giờ tích nó ngồi lục hạt tìm muối nhưng mà ngồi tiêu hoa lục hạt muối tiết nhưng mà tiêu hoa muối tiết lục hạt tìm bí cư dương sài tha tìm bí gao dương sài tha ấn xây con bấy bốc ở bí xây con ấn chạy đạch nâng bầy cho dù bà hai anh ta ân kíp bô pi ân trái đa nhận bầy chắc những thơ tam vị cha gặp nợ tiền mất dương sài tam vị cha gặp nợ mất chắc những sài tam vị cha gặp nợ chắc nhóm ô bà mẹ thay nhóm tang mất nhóm tang cả này nhóm tang ân nhóm bình mất mà ân dây con bấy bô vì sẽ còn ẩn chẳng bật thiên dương với kéo dương sai thay vì chạy đạch nâng bầy nhà chọn bấy mình là chạy đạch nâng bầy chứ cả này nhóm ao mà chúng nhìn được bốn cứ cả này ao tu thì mỗi mà nó cổ ẩn chưa được bỏ ẩn không chẳng chọn bùa ẩn mà mùi chẳng nó mỗi a dưỡng tới chị a mà a mùi chả này thử p mùi này anh đi nếu mình ẩn sao mùi mình p ẩn này dương đã p mùi của bạn đã ẩn của bạn này vì ở thầm khăn chẳng p mùi dưỡng vì sao tôi nâng mạnh chua chua mà trong mùi sẽ còn bấy bộ ở pi con nói mùi chẳng vì sao mà nâng pi con mùi vì mùi pi con mùi vì pi chẳng vì tôi chỉ bầy chẳng bầy mình theo vì chạy đạch nâng bầy chẳng mình theo vì bật bầy chạy đạch bầy ấy tao mới tiết dương chỗ đó chùm hiên tí pi chùm hiên tí pi cứ dương xanh là mọt gió xanh là mọt à ấn nâng bất chấm búa ấn sma ca chân dương sao mà thảo viết bất chấm búa ấn sma ca chân nói à ca dương vi sma kì chua chua tôi không nâng mà chân ca kíp bộ pi ca mình đây thảo viết chạy đạch nâng bầy bùa dương sao mà thảo viết bất đây chân ca nào viết bất dương sao mà thảo viết chạy đạch bấy cứ viết chạy đạch bấy tôi mà thiết dương nâng sao này mà dương chua đó chỉ miên thị bấy dương nâng sai tha a à, ân dưỡng bật chấm búa ân sma ca bụng mùi chân nôm ỏi a ca bụng mùi dưỡng vi sma ơi tân nâng mình thấy a ca bụng mùi dưỡng cứ vi chạy đạch nâng mẹ chạy đạch nâng bay đá chân vi tới chiếc ca bụng mùi được chỉ kiếp bộ bạch pí cái tao ấy ca bụng mũi cứ việc chạy đạch nâng bầy đài mình đây thành trắng chẳng nằm bây giờ a ân bật ní rồi chụp phụ ân sma cá ní cứ dân dọc à anh đi một thôi nè bảo đôi nhung vậy chăng các bạn à bảo p ân bật chụp phụ ân sma cá nụ dân thị bạn vì bật chụp phụ ân sma cá bụng mùi chẳng mình đây tha dân dọc à anh đi một thôi mà nè chẳng dân miên mà dân miên
dùng miền ở a ca dương vì smile tân nắng ca kíp bầu pi ca chạy đại nắng bay chân dương thường mất đầm rơi thường mất ở vì ở tờ trên a ca bụng muối hay vì cầu vì chạy đại nắng bay đẹp mắt kia nhé chân và top pin nắng cứ nhom chập đầu ở nhom đơn thà a ca nhom vì trên ca kíp bầu pi ca chạy bay chân cả đấy cứ nhom thôi chạy với nhom cả đấy nhom cả lại tích cả này đi bờ sân chỉ nhung dọc a ca bột mùi đỏ a cá bờ sân chỉ nhung dọc a ca bột mùi đỏ a cá cứ nhung đằng bán a ca bột mùi nhung miên đây nè a ca bột mùi nhung video mình chạy a bột mùi được chữ kim bột ở pí mình chần hay đỏ a ca dương mà a ca dương đi dùng trên ca kim anh đỏ pí ca mình chần nhé tôi mới tiếp nhung chập ra đông tua mà a ca bột mùi được chữ kim nhung đỏ ở cả kíp này như anh chị lấy cà bột muối lấy chữ kíp đỏ cà kíp anh ấy con bưởi liền mà anh ấy pi cá bột pi mình chẳng con bưởi chỗ đó pi cá bột pi hãy đỏ pi cá cho nên sao bột pi tóm mất tiết cái nhóm ăn vào được một a kíp đỏ b kíp mà nè được một a kíp đỏ b kíp á a kíp đỏ b kíp viết smile thì năng a đỏ b cái ta a cái đấy bột a b bột b cái đấy anh ấy cứ chia được một a kíp đỏ b kíp chẳng ca này đi a nhóm cứ ở ca bụng muối hay b nhóm cứ ca chẳng a đỏ b ca bụng muối đỏ ca chẳng là sao từ muối mạch xế mình là sao tua ca a cái đây chẳng bây giờ chỉ ca bụng muối lực chỉ cái đấy bột a b chẳng ca cái ta ở ca bụng muối bột ở b cái đấy chẳng b cái đấy nhóm cứ ca cái đấy bột ở p mình chẳng tôi mà tiếp nhóm ở a phơi to tiết nhưng ai bấm bảy to thiệt máu nhưng ai sẽ tha ca bột muối ca bột muối được chia cái đấy nhưng ai sẽ tha ca cái đấy bột pi cá bột ở muối anh ấy trường bột con một chỗ tới tới chia ca cái đấy bột ở ca anh ấy bột tới viêm chính ca cái đấy bột ở pi chứ như bông tua mà ca cái đấy bột thì tới viêm chính bấy ca cái đấy pi ca bột mà cá vị trên bảy ca mùi bột pi vị trên bảy chẳng khơi mấy con bảy từng ấy nhóm tiên mà chính nhóm tiên bảy cái ta ấy ca bột ấy mùi chẳng dương sừng kết khơi nha dương sừng kết khơi nhá chẳng những tiên nhỏ chúng tiên nhỏ a ca mà a ca bột mùi dương smile tên nắng bảy cái ta ca cái bột cá bột ấy muối đỏ ấy ca mình đòi AK chương trình sẽ kết khơi nha chương vị phía chương trình kết khơi nhà ní mê con bay này khơi nhé mê con bay trong mình tha lệ ní vì chạy đạch mùi bay mùi này anh ấy chạy đạch mùi bay mùi này của mê con bay á vì chưa có con định bay đợi lấy AK dưỡng dưng và hai pi lơ mất nhỉ khuyên thảo AK dưỡng có chạy đạch bằng bay đây nhé trong mê thà ní có chạy đạch bằng bay chương trình sừng kết mở AK dưỡng vì sao được mặt đông ní đỏ mặt đông ní hay mà đống đấy cứ viết chạy đánh nặng bấy hay mà đống đấy cứ viết chạy đánh nặng bấy chẳng nom ở AK vẫn còn viết chạy đánh nặng bấy đài u thọ lớn nhưng mà cho lấy chạy sai nha u thọ là lớn nhưng mình lấy mùi chạy đánh nặng bấy giờ lời cho tha được bổn buồn viết chạy đánh bấy vậy nhưng do lấy mùi tiết đỏ ở lấy bổn mùi của viết chạy đánh bấy đài chẳng cần bổn đỏ bổn mùi khinh bấy chẳng có lấy áp họ đỏ nó có viết chạy đánh mùi bấy đài mình lấy thằng chẳng á chẳng mình lấy thằng AK bổn mùi vẫn chạy đánh bấy chẳng dùng hai thằng viết chạy đánh bấy vật đấy nè cô đau dưng nè dương đừng sai thà a ấn bật chấm pu ấn smaka bụng mùi chẳng a ca bụng mùi dưng dưng đừng phải hai thà vi chạy đại nhận bầy dưng dưng phải hai nó nè kinh nhà vi chạy đại nhận bầy ấy chấn o đồng nã ca đừng ấy dưng sai mất đối ní a ấn dưng sma ấn kip bụng pi ấn chạy đại chấm mùi nè bầy cái nhé cho nó ti ho mùi tiết ấy nhom đừng đậu ti ho mùi tiết trong khỏi đạo thì họ một tiếng đúng ở thì họ thì bấy cư dương nâng sai thả tìm bấy sai tha ở bì sẽ còn ấn thông chưa được mà ấn bộ muối group ấn chưa được bỏ ẩn chẳng dương sai tao bị cha cầm đàn này mà sai 8 vị cha cầm nón chẳng sai thay vị cha cầm nón nhưng ơi ân sao muối cái này mạch tang như trái như đại chấm pua mà chấm pua
ân sma muối chân nom ở ní phía tới chia pi dịch con muối thùng chia được sma muối bột muối chân viết tới trên mạng pi thùng chia được sma pi bật đấy thế nhé chân nhưng obama thật tiết dương sân là mật mà sân là mật có bán obama có bán obama tha tha việc bật trong búa ân sma ca chân ngay dương sân là vì trong búa vì bật trong búa ân sma ca nó viết tới chia pi dịch con cá thùng chia được sma ca bột muối thế nhé chấm ở dương nừng sải dương nừng sải tha liệp bật chấm búa ấn smaka bộ mùi anh đi nhạc lát cái đạn ở sải liệp bật là hột đạn ấn smaka bộ mùi dương chấm búa liệp bật chấm búa ấn smaka bộ mùi của bạn đây chấm non ao giờ pi dạy con ca bộ mùi thùng chia được smaka bộ thả bộ pi ở nơi bên đây thằng chấm ấy chân chân sai sai là việc bệnh chắc cứ chân nâng dò đi mà bảo dương miệng mà anh ấy cứ chung hiến đi cứ dương tục cháu là anh ấy dò toàn bất thể dương đại nhà xôn ở đi sân tòa dương sai thảo viên chân bất mê này chân nhưng tiên trình bị đi mà dương miệng là pi sẽ con cá thông trên smart ca bộ mùi à tua để dương miến cứ dương dọc tua à cạn đấy sao là mọt nè chung hiến tp dùng mà sao là mọt này dương màu dương miệng đó tóm tiết dương miên ở pi dịch con cá thông trên được sma ca bột mà mình thử ca bột mùi này dương miên bản năng tóm tiết dương đừng do việc bầm lấy thử mấy ở trình che màu chơi nhé rồi thử mấy ở trình che màu dương những chập đam côn on từng pi nâng mà côn on từng pi nâng pi mà thôi mà đã vì xong tiếp dương côn nâng chuyển đổi với chuyển biến việt và đầu tư đáo vậy cho những côn việt từng pi mà chẳng côn ở pi dịch con ca bột pi dịch con cá thông trên sma pi cái ta ấy ca bột mùi bên chẳng chờ đi mình sẽ bố tới chiếc pi dịch con cá bộ mùi đi mình tới thông chiên đôi sma pi cá bộ ấy pi chắc ngạp à vấn đề là pi cá bộ ấy pi nó cứ về tới thông chiên đôi sma mà tiết thông chiên sma cá bộ pi vẫn như vậy thôi mà đã pi cá về thông chiên đôi sma cá cả này sma cứ cá xa số đấy tại cả này đấy pi cá nó về tới thông chiên đôi sma cá chắc ngạp pi cá bộ pi tới thông sma cá bộ pi chắc là cái nào chlon á chắc pi dịch con cá bộ muối thông chiên đôi sma cá bộ vì nè đôi giờ về để cái trong bán này nè cái nhé đôi này nè chắc và top bị dương đôi nhắn như sau để cho nhiều đôi cho này dùng á đôi ní pi sẽ còn ấn thông chương sinh má ấn bố mùi cột ấn chỉ được bó ấn nó làm hạt tì bấy làm hạt tì bốn này nó cái này do tôi info hôm nay tì bốn cái ao dương sai thế sai thế vùng bốn sẽ còn ấn đòi pi sẽ còn ấn chạy đánh nắng vùng phần nên nào cái này ai diễn phơi con đấy đôi lồng nòm lồng hạt đỉnh giống cái lồng hạt vài thằng vía trả đành những bầy nấy chắc nào cái này ai diễn bán đây nào cái này từ hồ mơ lồng hạt là cái nãy to cho mùi ân ân đằng trước nào cái này xạ thưa tam lồng nòm chẳng tam ở vị cha cầm đàn chẳng hay nào cái này thưa tào ba chỉ buôn đèo lồng hạt nào cái này đằng che cho ba hết hay bị to bị che cho ba hết nào cái này trên lồng hạt lòn in trên lồng hạt chẳng má nào cái này lên miền bảy nhà tiệt đây chẳng vì tổ nấy miền tập bản nắng hay xin không nào kia trẻ vị thi xa nâng cho bác hơi ăn ở một bia ở thử chúng mua được làm hát để tôi chúng mới ăn nữa hay tầm bay tụi ban mình tụ bay chỉ dương làm hát bạn na cái đó thì dương trẻ cho bác cứ dương ai bằng hai như bán này còn việc của bạn là không ca cái này nhà tầm nặng ca tí này cứ dương trên này nè dương trên này thì tôi nhé chẳng video nhóm ơi hay xin không nào kia mơ chập hết complete cho chạy lại đó kia hay bảo miên trường ngọt ấy miền bánh ấy cứ ai thôi cả comment ở khẳng khẩu bạn.